استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: العلم إن قارنته الخشية فلك وإلا فعليك. Ilmu yang kita dapat, belajar tauhid, belajar tasawuf, belajar fikih, semua yang kita dapat, in qaranathul khasyatu, bila kita menyertakan dengan ilmu tersebut takut kepada Allah. Arti takut kepada Allah di sini takut melanggar aturan Allah. Dan arti daripada pelanggaran yang harus kita takuti dalam menuntut ilmu dan dalam sudah memiliki ilmu adalah pelanggarannya hubbud dunya. Maka siapapun yang apabila menuntut ilmu kemudian mendapatkan ilmu tapi disertakan ilmu yang dia miliki tadi dia tidak mencintai dunia, falaka, maka ilmu itu akan mudah untuk diamalkan. Wa illa, kalau ilmu yang kita dapat tidak disertakan malah kita hubbud dunia, fa'alaika, ilmu itu tidak akan bisa kita amalkan. Al-ilmu alladhi tulazimuhu al-khasyatu laka, ilmu yang menyertai akan ilmu itu tidak mencintai dunia, laka, ilmu itu akan menyelamatkan engkau karena kawa kita mengamalkan. Li'annaka tantafi'u bihi fi dunyaka wa akhiratika, karena engkau dapat mengamalkan dan dapat mengambil manfaat dengan ilmu tersebut baik dunia atau akhirat. Falaisa dzalika, dan tidak ada keterangan dari ilmu yang bermanfaat illa ma dzakarnahu, kecuali sudah berbulan-bulan lebih kita membahas dan membicarakannya sebelum corona muncul. Sudah kita bahas, kita jelaskan bahwa ilmu yang bermanfaat yaitu ilmu yang dengan arti paham, dengan arti mengerti, mengerti dan paham terhadap perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala, memahami dan mengerti perbuatan Allah Ta'ala. Kalau kita belum mengerti, maka jahil namanya. Orang yang mengerti dengan perbuatan Allah, orang yang memandang pasti gawian Tuhan mengandung hikmat dan kebaikan, pasti. Kita kada tukutan miskin,
Tapi kita takutan kala miskin kita kada mengerti terhadap miskin itu. Miskin itu liku-liku hidup. Ada sugih, ada miskin. Kada kawadihinlah. Pokoknya bila kada sugih, miskin. Bila kada miskin, sugih. Kada ada orang sugih sealaman kada ada. Miskin sealaman kada ada. Kita kada takutan. Tapi nang kita takutani kada paham, kada mengerti bahwa miskin itu mengandung kebaikan, mengandung hikmah. Apabila kita paham, kita mengerti, nang nyata kita kada menganggap masalah. Garis miring angka Romawi ranai. Kada menganggap masalah. Miskin itu kada masalah. Dan kada harus dipermasalahkan. Terus kenapa jadi begawi? Kenapa jadi membuka toko? Kenapa berusaha? Disuruh. Apakah setelah begawi, berusaha itu harus dapat dunia? Nah ini masalahnya. Kita kada harus dapat. Kita hanya melaksanakan suruh. Dapat alhamdulillah, kada dapat kada apa-apa. Inilah yang dimaksud menuntut ilmu yang tidak ada hubbud dunia di dalamnya. Ada ilmu tapi tidak ada hubbud dunia. Orang ini di toko, orang ini di sawah, orang ini kerja di kantor. Bahkan kadang-kadang usahanya melebihi dari usaha-usaha orang-orang lain. Sampai bergelar pengusaha, orang sugih, banyak duit. Tapi hatinya yang makrifat dan berilmu, mereka jadi becari. Kebetulan diberi rezeki dari Allah yang memberi, syukur mereka. Seandainya boleh dicoba, mereka kada dibari, mereka kada menganggap masalah. Kenapa? Karena mengerti jawabannya bukan harus sugih. Apa yang dimengerti? Miskin ada hikmatnya, miskin ada rahasianya, ada alasan baik dari Allah. Walaupun kita kada harus tahu Tuhan apa baik miskin lawan ulun, apa baiknya kita kada harus tahu. Dan kita kada harus menanyakan terus dan harus tahu. Tidak, kita jawab dengan mengerti, kita jawab dengan ilmu, kita jawab dengan husnudzon. Ini yang dimaksud ilmu nafi'. Ilmu itu lalu kawa ma'amalakan. Apa yang bisa diamalkan? Syukur, sabar. Syukur, sabar. Bisa. Tapi kalau sudah bercampur hubbud dunia, orang tadi ngaji ilmu siang malam pagi dan sore, membahas misalnya syukur sama sabar, tapi dia kejar dunia dengan arti hubbud dunia, dengan arti dia kejar dunia harus dapat, harus artinya mau kada mau. Nah dia kejar, apa resiko? Kalau dapat, dia berkata, ini usahaku, ini kesungguhanku. Mana syukurnya? Itu yang dapat. Yang tidak dapat, nah, ya hamuk, ya pusang, ya sakit hati. Jadi syukur nggak bisa diamalkan, sabar nggak bisa diamalkan. Lalu wa illa fa'alaika, ilmu yang bercampur dengan hubbud dunia, alaika, memberi mudarat kepadamu. Karena kita kada kawa ma'amalakan ilmu syukur, padahal pahamai syukur, padahal pahamai sabar. Cuma kenapa jadi kada kawa? Karena kita jatuh cinta lawan dunia. Apa arti makna jatuh cinta lawan dunia? Harus ada. Nah ini bahayanya. Jadi kita silahkan kerja, silahkan cari usaha, kejar dunia, tapi karena disuruh, bukan karena harus ada. Sekarang kemungkinan, walaupun tidak pasti, ekonomi seperti menurun. Ayo, jawaban apa yang harus kita miliki kalau kada sabar dan syukur? Jawaban apa yang harus kita pegang kalau kada syukur sama sabar?
Tapi orang yang harus ada dunia, harus nyata dunia, dia kejar terus, tapi fakta tegapit tepojok, lalu sakit hati, pusah, ya nang lari ta, buka, kada cungul lagi di alam semesta. Apalagi maaf, sebulan lebih sampai 3 bulan sudah kita sama-sama membahas kitab ini. Jangan berhutang pun, jangan berhutang pun. Mun hendak berhutang juga berhutang 1 juta bayar 500. Ingat juga pian saksinya bertahan. Nah sekarang zaman dimana keadaan seperti ini, ayo utang wajib dibayar, duit deda. Apa yang digawe? Apa nang diamalkan? Idza waqatil waqiah. Akhirnya pusing, akhirnya sakit hati. Inilah dunia. Kita kada takutan miskin. Bahkan Rasulullah berkata, aku tidak takut umatku miskin. Aku tidak khawatir umatku miskin. Ketika subuh Nabi berbagi harta rampasan perang, subuh itu betuyuk orang datangan tahu pang jagar berbagi duit. Nah itu mulai bahari juga sampai weh ini. Bila sudah berbagi duit, subuh kopi ke lawan roti pisang, lo banyak aja tah. Jadi mau hendak membanyaki orang semen subuh itu gampang. Karena kan nasi bungkus. Duit 10.000 atau 50.000 lakas tuh orang turunan zaman Nabi. Jadi Nabi sembahyang berwirid berbalik, banyak orang di belakang. Aku tidak takut kalian fakir, bahkan yang kukhawatirkan antum basata alaikumud dunya, kalian diberi dunia yang banyak, diberi lalu kalian jatuh cinta. Akhirnya manakala jatuh cinta hendak memiliki dan harus dapat, hendak memiliki harus dapat, hendak memiliki harus dapat. Kalau sudah hendak memiliki dan harus dapat, berabut. Sedangkan dunia ini bendanya halus, kecil dan kada banyak. Setiap orang yang sudah berabut, asalnya bakawan jadi bakalahi, asalnya akrab jadi masing-masing menjalankan pikiran masing-masing. Kenapa? Undah harus dapat, kawan sekong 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 undah harus dapat. Karena sudah patuh nyaman dan undah harus dapat, undah harus dapat, undah harus dapat. Bila kada dapat, awas, kawan terdahulu dapat, didoakannya ya Allah mampus. Karena berabut. Aku kata Nabi tidak takut kalian fakir. Buka hadis. Aku yang malah khawatir kalian dinyamani dengan dunia. Mbak sudah nyaman, neh hari ini mun sawat kena gula kadada, iwak kadada, pisang kadada, kucup susu bini lagi pengantin pengen ambil berkat. Intinya bukan masalah itu. Intinya kita kada takutan fakir. Dan Nabi pun mengatakan dengan fakir kalian tenang. Karena hidup kalian kada disuruh kejar mengejar. Hidup kalian kada berabut. Orang dapat syukur, orang kada dapat sudah didoakan mudahan dapat. Seorang dapat syukur, seorang kada dapat sobar. Masya Allah. Oleh karena itu, begitu juga penyakit. Kita ada takutan penyakit. Nang kita takutani imbah datang penyakit ini lawan Tuhan kayak apa? Berpikiran negatif kah? Berpikiran jahat kah? Tuhan, kenapa ulun didatangkan penyakit? Nyawa banyak dosa bungulai ya Tuhan. Kita kada takutan fakir. Kita kada takutan miskin, kita kada takutan penyakit, tapi nang kita takutani imbah miskin tuh kenapa hidup. Bilanya pusang sakit hati berarti ada hubud.
indah terpisah sugih. Lalu kada kawai ma'amalakan syukur, lalu kada kawai ma'amalakan sabar. Nah, mudah-mudahan kita doa sama Allah Subhanahu wa taala. Kita ujar orang ini optimis. Masyarakat kita Banjar terutama tetap kerja dunia seadanya, dapat alhamdulillah, kada dapat beranai. Kenapa mampu diam? Karena ngerti apa yang dimengerti, pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya, pasti ada alasan yang bagus. Dari siapa? Dari Allah. Apa bentuk alasannya? Walaupun kita kada mengerti. Kesian orang-orang saleh yang dikubur, kesian orang-orang saleh yang ada di dunia, di alam semesta. Mereka kada mahayakan kepakiran kita, mereka kada mahayakan penyakit yang mengena diri kita. Mereka menghayakan kalau sudah pakir kayak apa lawan Tuhan, kayak apa lawan Tuhan mun sudah garing. Gurunum kakadakah, pusang kakadakah, sakit hati kakadakah. Itu yang membuat pikiran mereka kadang-kadang siang malam berdoa. Bahkan kalau wali-wali dahulu manakib dan riwayatnya, orang garing sidin garing, kada sembuh garing sidin kecuali semua orang sembuh dulu. Kenapa? Mahayaakan, bukan garingnya yang dihayaakan semata. Takutnya nih garing bemamai, takutnya miskin bemamai. Gerunum bahkan ada duit hamok, tapi bubuhan Banjar nih senyum aja. Patuh ada berduit juga, jadi nyaman. Coba patuh bisi duit lo kada nyaman. Nah ini patuh kada berduit juga santai ya. Kayak di majelis alhamdulillah datang tuntung bulik, paling aku dapat roti, kada ada makanan kada apa juga, terbiasa sudah. Jadi bila acara lalu kada ada makanan, kada tumbur buhan jamaah nek, kada ada nak bungol ban aja, kada ada. Kenapa ya terbiasa sudah, gara-gara terbiasa kada makanan jadi kada apa-apa, santai aja mau hanya mau hikam juga. Nah, mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat apa gerang? Ilmu nang kada bercampur racun hubud dunia, itu aja. Jadi hendak mengamalkan syukurlah, kawa asal jangan ada hubud dunia. Kawalah hendak mengamalkan sabar, kawa asal jangan ada hubud dunia. Kawalah mengamalkan ikhlas, kawa asal jangan ada hubud dunia. Nolongi orang, kada mengharap apa-apa, memang kada ada kepentingan. Jadi nolongi orang supaya orang senang, supaya orang bahagia, tidak ada kepentingan pribadi, supaya bulik kembali ke diri sendiri. Itu ngarannya hubud dunia. Selama kada ada hubud dunia, insya Allah kawa ikhlas, syukur, sabar. Apa arti hubud dunia? Harus dapat dunia, harus mau kada mau. Ada bubuhan kita ini kan mencari juga, tapi bila dapat syukur, bila kada dapat beranai, santai aja. Bila kada kawan ukar gula, beranai, kada kau sekilo setengah, kada kau setengah seperapat, kada kau seperapat bagi dua, santai aja. Kada kau aja ukar gula, baju panas ngilu koko, kada usah bergula. Kopi-kopi pahit, nah bakawan setumat lonjin, artinya kada masalah itu, nah kadang gerunum. Yang dibahas ini bukan miskinnya, tapi gerunum-gerunumnya. Kenapa orang tuh kada kau bersabar, inya hubud dun. Kenapa orang tuh kada kau bersyukur, inya hubud dunia. Kenapa orang bila menolongi pasti ada untingan? Karena hubud dunia. Kenapa jadi sembahyang di tengah orang banyak? Hubud dunia. Kenapa jadi bila seronganan? Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim, acu sembahyang. Tapi bila di tengah orang banyak, bismillahirrahmanirrahim, wow, bunggat benar. Sampai ayat lagi Yasin. Kenapa? Hubud dunia.
kada kawa mamalakan ikhlas. Kenapa? Hubud dunia. Apa arti hubud dunia? Hendak nyaman hidup di dunia. Apa arti hendak nyaman? Harus nyaman. Apa arti harus nyaman? Kada hendak sakit dan kada hendak memahami sakit. Sedangkan di dunia sini pasti ada sakit. Kalau kada sakit kada dunia ngarannya. Kalau kada macet kada Jakarta ngarannya. Pokoknya bilang ngaran dunia itu sakit. Kada ada nyamannya. Cuma nya dah hakon, tapi nya di padang bala, di padang sakit. Lalu hidup pusat, dunia daru balwa. Inya kada hendak bala, inya kada hendak musibah, karena inya sudah tak cintai nyaman. Perasanya inya hendak nyaman tuh berhasil. Perasanya inya kada dapat bala tuh berhasil. Padahal gudang yang dimasukinya daru balwa. Mudahan kita Kalimantan Selatan tetap kawa ma'amalakan ma'rifat, syukur dan sabar. Jangan sampai kita gara-gara hubud dunia kita kada kawa ma'amalakan syukur, kada kawa ma'amalakan sabar, kada kawa ma'amalakan ikhlas. Jadi kada berarti mengaji tasawuf mun ada hubud dunia kada kawa. Mau nolongi orang, saya minta puji. Ini dasar hubud dunia. Mau nolong orang asal ada kepentingan bebulik ke diri sendiri. Orang pengantenan julungi duit pamannya 15 juta, ada duit jakat sekalinya. Karena jadi bila seorang pengantenan orang memberi jualan seorang. Nah, kadalah hubud dunia ada di dalam hati. Nah, wal ilmu alladzi la khasyata fihi alaika. Ilmu yang ada di dalamnya hubud dunia alaika itu akan memberi mudarat kepada. Karena syukur kada ta'amalakan, sabar kada ta'amalakan, jadi hamba pangarasan, wan nak sugih. Bila pian kada memberi ulun sugih pian kada adil. Pian bepilih nang lain dibari ulun kada. Kada pernah kawa memahami kada dibari. Kada pernah kawa memahami di model-model dibari miskin kada paham, dibari sakit kada paham, kada hendak memahami itu bang. Nang ada sebutingnya kahasinya terus harus sehat, harus sugih. Kesian orang-orang soleh, kesian aulia-aulia Allah, kesian orang-orang kayak Nabi Rasul, kesian mereka. Kada ada lagi nang meherani, kada ada lagi nang memperdulikan. Karena apa? Karena ketinggian virus hubud dunia masuk ke dalam hati manusia. Bahaya pada nangang apa? Virusnya bangaran hubud dunia. Li'annaka tastadirru bih fihima, karena engkau mudarat, punya ilmu tapi tidak bisa mengamalkan disebabkan hubud dunia. Sembahyang kayak orang rajin, baca Quran rajin kadang-kadang, tapi hubud dunia ada, pasti ada untingan, pasti ada kepentingan, pasti ada sesuatu yang bakal kembali. Nah mudah-mudahan Allah jagakan. Jadi jalan keluarnya cari aja dunia, cari jangan ampeh lah. Mulai mbah mengaji nih ilmu tasawuf ampihan ya. Toko bakar, pomaan cucul, jangan. Tetap tapi sebuting dapat syukur kada dapat jangan menggerunum, itu aja. Nah cuma banyak orang dapat syukur kada dapat hamuk. Nah lebih bahaya lagi dapat ya kada kawa bersyukur, rasa kurang aja terus. Sudah bisi 5M asa kurang, udah bisi 10M asa kurang, udah bisi 15M asa kurang. Nah ini terjelupuk laluang. Ini terjelupuk, tau lah terjelupuk. Terjelupuk tuh KO. Jadi bersyukur kada kawa, bersabar kada kawa. Nya ada nang ngejar dunia dapat bersyukur, makasih ya Allah kau segala-galanya. Bang dapat bala kada berhasil bangkrut, umah hamuk sakit hati, sebuting sudah kekurangan. Ini ada juga ngejar dapat ya kada bersyukur, asa kurang aja, apalagi kada berhasil begininya hamuk. Nah ini ngarannya
tahun apakah ngarannya kan tahu juga mau kasarah bersalah bersyukur kada bersabar kada, maka bila syukur kada sabar kada hilang iman. Iman itu tandanya syukur dan sabar. Nah, mari kita berantas virus hubud dunia di masyarakat. Jadi suruh mereka kejar dunia, tapi ingat semata-mata menjunjung perintah Allah. Dapat syukur kada dapat kada apa-apa. Itu yang dimaksud. Silahkan buka toko, silahkan ke kantor, silahkan ke perumahan. Tapi ingat, bila dapat syukur kada dapat kada apa-apa. Orang dapat biar itu rezeki orang. Bilanya seorang kada dapat jangan gerunom-gerunom, begaduhan tuyul kalau aja. Gerunom orang nang disambat padahal seorang tuhnya sudah begaris, cangkal kada molah sugih, bungol kada molah miskin. Banyaknya orang buta huruf sugih, tanda tangan aja bisa sugih. Arayan nang sekolah SE asing sugihan butang iya. Garisan hidup kada kau diubah, takdir kada kau diubah. Nah, jadi mudah-mudahan kita sama-sama mencoba ma'amalakan. Wa hadha huwal farqu baina ulama'il akhirah wa ulama'id dunya. Inilah perbedaan yang disebut ada ulama akhirat, ada yang disebut ulama dunia. Kenapa ada ulama akhirat? Kenapa ada ulama dunia? Karena ilmu bisa masih bercampur dengan cinta lawan dunia, berarti ulama dunia. Nah, ilmu yang tidak bercampur dengan hubud dunia itulah ulamaul akhirah, dan mereka itu yang kau mengamalkan ilmu. Nang bujur sabar, syukur, husnudzan. Min haitsu inna ulama al-akhirah mausuhuna bil khasyati war rahbati. Ulama akhirat itu kadawani sudah berpacaran lawan akhirat, jadi kadawani mencintai dunia. Sudah babini lawan akhirat, jadi kadawani mencintai dunia. Sudah jodohnya lawan akhirat. Apalagi orang tuh jodohnya lawan Allah Ta'ala, maka akhirat dan dunia tidak pernah dipandang-pandangnya. Ada kita nih kasnang ulama ul akhirah gen selamat sudah. Artinya nah undani bini akhirat. Jadi pang dunia, bapak hendak lon dunia. Bininda aja ada, yaitu akhirat. Ada lagi nang di atas itu, ini sudah lawan Allah Ta'ala aja. Akhirat kada teherani, dunia teherani. Wallahu khairun wa abqa. Wa ulama ad-dunya mausumuna bil amni wal izzati. Adapun ulama yang cintanya lawan dunia, mereka itu merasa aman dan merasa hebat, sombong, koyo lon sombongnya kurang lebih lah, asa harat, asa hebat. Waqad bayyana ulama'una radhiyallahu anhum halal fariqain wa awdahu amrahum bin nu'ud wal alamat. Dan sungguh ulama-ulama kita bahari menjelaskan dua perbedaan ulama akhirat dan ulama dunia, dan mereka menjelaskan dengan memberitahu tanda-tanda dan alamatnya. Wa atalu fi dzalika an-nafsi lima syahidu min intisaril fasad fil ardi bisababi jahlin nas bil ilmi an-nafi' ayyu syai'in huwa. Mereka pun lama membicarakan karena mereka melihat betapa menyebar luas sudah kerusakan di muka bumi, sebab orang banyak mengaku alim tapi sebenarnya ilmunya bercampur dengan hubud dunia. Lalu akhirnya intisyaril fasad fil ard, menyebar kerusakan-kerusakan, ikhlas hilang, syukur hilang, sabar hilang, dan segala akhlak-akhlak terpuji hilang. Bisababi jahlin nas bil ilmin nafi', karena mereka kadang ngerti ilmu yang bermanfaat itu apa. Ayyu syai'in huwa, apa? Perasaannya kalau sudah bisa memaham tauhid, alim. Bisa memaham tasawuf, alim. Bisa memaham fikih, alim. Bisa membaca kitab, alim. Alimatak. Nengarana alim, ulamaul akhirah, orang yang kededak di hatinya hubud dunia.
Pinandu itu berarti paham, ngerti, sadar. Faman arada syifa fi dzalik wastifa al-kalam ilaihi wa ma fi dzalika min al-akhbar wal athar, barang siapa ingin sempurna penjelasan yang demikian itu, bahkan ada ditambahi dengan hadis-hadis dan kata-kata sahabat, fa alaihi bin nazar fi kitabil ilmi min kitab Ihya Ulumuddin. Bacalah kitab yang ada dikarang oleh Imam Al-Ghazali yang bernama kitab Ihya Ulumuddin di Abi Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Walubabu dzalika ma dzakarahu al-muallif rahimahullahu taala hahuna. Kesimpulan daripada ilmu yang bermanfaat itu ialah orang yang paham dengan Allah atau paham dengan akhirat tidak ada lagi hubbud dunya. Itu yang bermanfaat. Kalau ngerti ini emas, kada jatuh cinta lawan kuningan. Kalau ini ngerti berlian, kada cinta lawan imitasi. Asal ngerti. Yang sakit ini pura-pura ngerti, pas terjebak. Nah, kiraan emas sekalinya imitasi. Karena kada pinandu. Kalau ngerti akhirat, pasti kada cinta lawan dunia. Waqad qala Al-Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu. Coba lihat orang wali bahari, ulama bahari, yaitu Fudail bin Iyad. Apa nasihat beliau? Kana al-ulama'u rabi'an nas idza nadhara ilaihim al-maridu lam yasurruhu ay yakuna sahiha. Allah. Fudail bin Iyad berkata, dulu ulama-ulama rabi'an nas, pendingin, penyejuk jiwa dan hati. Saking menyejukkan hati, saking mendinginkan hati, idza nadhara ilaihim al-maridu, orang ini sakit hadir di majelis beliau, duduk di majelis beliau mendengarkan bahwa garing itu harus diobati. Oke, tapi bukanlah sembuh sebagai jawaban. Orang garing memang harus berobat, tapi bukan sembuh sebagai jawaban. Jawaban yang bujur apa? Mengerti. Jawaban yang bujur paham. Orang sakit harus paham, orang garing harus paham. Apa yang dipaham dan dimengerti, pasti garing ada hikmatnya, pasti garing ada kebaikannya, tapi tetap obat. Jadi kadang menunggu sehat, kadang menghadang-hadang sehat. Sehari berobat santai, 2 hari belum sembuh santai, 3 hari belum sembuh aman, 4 hari aman, karena kadang perlu sehat, karena sehat bukan jawaban. Terus yang jawaban benar apa? Paham dan mengerti. Apa yang dimengerti? Garing ada hikmat. Mungkin dosa kita nyeraput, mungkin dosa kita banyak, jadi digaringakan Tuhan, diurut Tuhan, jadi kesilahu kita ini jadi diurut oleh Allah Ta'ala. Sudah, mereka berobat 3 hari berobat kada pernah ampih, kada apa-apa. Kenapa kawah kada apa-apa? Karena sudah dijawab dengan pengertian, karena sudah dijawab dengan pemahaman. Dulu ulama-ulama menyampaikan kepada masyarakat seperti itu. Lalu kalau mereka hadir di majelis, kalau mereka melihat ulamanya aja, melihat lawan ulamanya aja, lam yasurrahu ayyakuna sahihan, sampai mereka tidak menginginkan kada harus sehat, yang penting berobat. Ini ulama dulu. Jadi ulama dulu itu benar-benar ulama yang menjawab hidup dengan ilmu, bukan dengan duit. Yang menjawab hidup dengan ilmu dan makrifat, bukan dengan sehat. Sampai ketemu ulama sakit pulang seperti kada masalah. Kenapa? Karena jawaban sakit paham, bukan harus sehat. Mudahan ini pancaroba sudah muncul. Panas bekajut hujan bekajut panas. Mungkin Ismailan timbul. Ismailan tuh selesmaan. Atau mungkin awak panas marap dingin. Kita hadapi.
kita terima, menghadapinya kita terima. Apa yang harus kita terima? Pasti baik. Selesai masalah. Garing itu kada apa-apa. Terus obat. Apa yang harus kita lakukan? Ya sudah, bila kada sing sembuhan juga beranai. Karena apa? Sehat bukan jawaban. Masya Allah. Itu dulu. Sekarang orang karena kecintaannya lawan dunia harus sehat. Nah ini. Jadi datang ke dokter sehari berobat kada sing sembuhan tempelengnya dokter. Dokter apa piannya? Bunyinya dokter. Nyembuhkan ulun kada kawah malah mati. Beobat amun kawa minum nang alami ya kalau orang bahari bila beheraan apa diuntal teh napa teh pahit lah nah, ya kan indunya teh. Nah itu kada beresiko kalau ada kimia, kalau meledak perut pian gini. Nah alaminya orang bahari bila sakit parut bawang habang lawan nyegas digisang di buku lali bila sudah bom meledak selamat dagum nyebak antut ya sudah aman. Sakit parut orang bahari banyu panas buat dalam botol kaca gile ampe antut selesai. Kepala sakit apakah tuh daun nang dingin tuh bila dikasayakan. Nah daun apa lambai-lambai. Nah dilambai-lambainya tuh Bang. Ya. Jadi coba. Jadi obat yang kita makan itu usaha, cuma kada harus sehat. Karena biar berobat, mun malakal maut sudah dihiga. Ting jeung malakal maut. Innalillah. Biar obat di kemuntajar malakal maut. Nah, ting cabutnya roh ika. Mati. Malakal maut itu kada pernah tertunda sedetik aja, kada pernah tertunda karena nang disuruh Tuhan mencabut roh ini untung bangsa malaikat jaka bangsa manusia kayak apakah yang kadang disuruh tugas nih jenisnya bangsa manusia bisa tahangkup-hangkup soko manusia ngarannya bisa lambat betapihkah dulu bangsa manusia ngarannya nyala. Untung bangsa malaikat nambil turun ya Tuhan, turun langsung cabut ya Tuhan, cabut karena semua kuasa Allah. Jadi bangsa malaikat itu ke barat ke timur itu dalam hitungan detiknya kawa. Mun kita diberi kelebihan mun dekat dengan Allah kawa juga pak dari Banjar puncak ke Mekah hitungan detik, dari Mekah bulik ke Banjar sasat kada hafal di jalan. Superman itu terhabang lagi. Kalau lawasan di atas terhabang hirang muha. Buhan wali-wali itu tingginya. Kayak malaikat. Wali itu di atas malaikat. Hanya mau dilebihkan Allah Ta'ala. Wa idza nazara ilaihim al-faqiru. Nah, kalau orang dulu fakir belang ke tuan guru atau hadir di majelis tuan guru lam yawadda an yakuna ghaniya. Kada lagi mencari harus sugih jawaban hidup kada. Kada harus lagi sugih jawaban hidup mbah hadir. Oh, jawaban hidup mengerti. Jawaban hidup paham. Jawaban hidup husnudzon. Ya berusaha tetap, tapi kada harus sugih sebagai jawaban.
kada harus sugih kada mun sugih alhamdulillah, kalau kada sugih iya sabar. Sugih bukan jawaban. Lam yawadda an yakuna ghaniyan wa qad saru al yauma. Dan sungguh kata Fudail bin Iyad, di zaman Fudail jadilah orang yang mengaku ulama. Al-yauma, pada hari di zaman Imam Fudail, apa kata beliau? Fitnatan 'alan nas. Mereka mengajak manusia menjawab yang salah. Orang sakit harus sehat, orang miskin harus sugih. Ini fitnah 'alan nas. Membunguli manusia, menipu manusia, membodohi manusia. Harusnya suruh mereka bekerja, tapi jangan sampai tertanam di hati mereka harus dapat. Nah ini yang salah. Suruh mereka kerja, cari yang halal, biar banyak asal halal daripada sedikit tapi haram. Mana dua pun? Haram sedikit, halal banyak. Mana dua? Nyata halal lon banyak. Nah, ketika kita menyuruh orang begawi supaya gawian itu sugih sebagai jawaban, hadza fitnah 'alan nas. Ini membodohi manusia. Orang sakit kita suruh berobat supaya ia sembuh, dan sembuh sebagai jawaban, itu fitnah 'alan nas. Terus yang bujurnya kayak apa? Ninang bujurnya, yang bujurnya suruh berobat dalam artian sebatas melaksanakan perintah Allah. Kalau nya sembuh alhamdulillah, kalau enggak sembuh ya sabar. Ini dulu ulama yang menyampaikan, sampai ilmu itu menyebar di masyarakat, sampai ilmu itu menyebar di provinsi, hingga orang-orang melihat ulama udah obat segala penyakit. Melihat ulama udah tenang semua, yang pakirnya gembira, yang garingnya gembira, udah bila datang ulama senang semua. Kenapa? Mereka teringat bahwa ilmu jawaban, bukan harus sugih, bukan harus sehat. Qala hadza fi zamanihi salih. Coba Fudail bin Iyad berkata ini pada zaman di mana kesalehan masih banyak, ulama-ulama masih banyak, sudah ada ulama dunia, sudah ada orang yang melajari nyawa harus sugih, nyawa bila kada sugih hidupnya sakit, nyawa harus sehat, bila kada sehat hidupnya sakit, udah dikutani dengan hal-hal seperti itu. Harusnya nyawa harus sugih, nyaman bersadak, bila kada apalagi kada ulama, kada guru agama nitunang pulang menasehati, ini nang sakit nih, ulama kada, tuan guru kada, nyawa harus begawi, nyawa bila kada begawi nyawa miskin, nyawa harus berobat, bila nya kada berobat nyawa mati. Nang bujurnya nyawa begawi, bila kada begawi berdosa. Mun miskin belum tentu, nang nyata bila kada begawi itu berdosa. Nah nyoba obat, bila nyawa minum obat berpahala, bila kada minum obat berdosa. Kada minto, bila kada minum obat mati. Di mana antara kada minum obat lawan mati? Banyaknya orang minum obat berdahulu mati. Kalau sudah ulama yang kayak ini menyampaikan di zaman ini, ditantang oleh masyarakat, dipadahakannya ini ma'ada-ada, dipadahakannya ini salah, menurut inya nang bujur penderan inya, hadza zamanus sukut waluzumul buyut warridha bil qut ila antamut. Ulama pada saat itu wajib masuk kamar, karena kadada lagi nang menghargai, kadada lagi nang mengerti bahwa yang benar jawaban itu ilmu, yang benar jawaban itu makrifat, bukan harus sugih, bukan harus sehat. Tapi mereka kencang, harus sehat, harus sugih. Sudah, tinggalkan mereka. Wada'il awam alaika bi khassati nafsik wada'il awam. Mudahan Allah jagakan Kalimantan Selatan, Allah jagakan Banjarmasin, dan mudah-mudahan kita tetap masih menghargai syukur dan sabar sebagai jawaban hidup, sebagai jawaban hidup.
Fakaifa law adraka zamanana, bagaimana kalau Fudail bin Iyad hidup di zaman kita? Itu zamannya beliau. Ada sudah ulama, ada orang yang memberi nasihat bahwa sugih jawaban, sehat jawaban, bukan ilmu, bukan makrifat. Seandainya beliau hidup di zaman kita, makinnya takajud, fa inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Nah itu, jadi alhamdulillah berkat pada dengar, oh jawaban hidup itu bukan sugih, bukan sehat, tapi tetap berobat, tapi tetap berusaha, bukan harus sugih. Dan orang sugih itu mau aja buku kono rumah berduaannya kami minta gani juga. Ya Allah, bapak jah lampu arah takutan. Ya kan? Rasulullah berkata ketika membagi harta ghanimah itu, ndak ada takutan nyawa pakirnya Nabi, ndak takutan malah nyawa nyaman. Gara-gara nyawa nyaman timbul nyawa kena dijebak, lalu ketujuh lawan dunia nang nyaman, lalu nyawa mahaga, saat nyawa mahaga lalu nyawa kejar-kejar, saat nyawa mengejar nyawa harus dapat, saat nyawa sudah muncul harus dapat, berabutlah nyawa. Kalau sudah negara berabut dunia harus sugih. Indonesia, Singapura, Malaysia, pokok dunia berapa buting di dunia nih, sebertaan misalnya harus nomor 1 berabut, perang, karena semua anak jadi rois, semua anak jadi kepala. Iwak mengnya kada bebuntut lain iwak, mun semuanyaan jadi kepala, jadi alar kadada, awak kadada, kepala wara kada. Adalah iwak kepala aja. Tidak ngaran iwak tuh ada kepala, ada awak, ada buntut. Harus hakun jadi buntut demi sempurnanya iwak. Mun semenyaan hendak jadi sugih dan hendak paling sugih di dunia, semenyaan hendak mengejar itu. Ini hendak mengejar hendak paling sugih, ini hendak mengejar paling sugih, ini hendak mengejar paling sugih, berabut. Maka bila berabut besenggolan, bila orang terdahulu dapat dipikirakannya, bila ini dapat inya pun menjaga. Jadi orang nang berabut dunia ini ulun dapat misalnya nalah hatan hendak minum nih kada tenang karena menjaga cengang lonpian, kalau pian mah hentam. Nah orang pang juga dapat ngini nah pian yen dapat aja pian cengang kayak itu juga, jadi menangnya kada tenang karena berabut. Nanti rabut akan sebuting. Wa'lam annahu qad warada fil kitabi was sunnah min fadlil ilmi wal ulama ma la yuhsa kasratan wa la yurja husulu dzalik. Telah ketahui olehmu bahwa di dalam Al-Quran dan hadis Nabi beberapa kelebihan orang yang menuntut ilmu, kelebihan orang yang jadi ulama tiada terhingga. Wala yurja husulu dzalik, dan tidak ada harapan untuk berhasil mendapatkan fadilat itu illa liman sahhat fihi niyyatuhu, kecuali niatnya dibujurakan. Dari niat dulu. Wasihhatu niyatihi fi dzalik ayyakuna gharaduhu fihi talaba mardatillahi ta'ala wasti'malahu fima yanfa'u indah wa itharahu al-khurud an dhulmatil jahri ila nuril ilmi. Niatnya menuntut ilmu asal Allah ridha. Disugihakan kah lagi mbah jadi tuan guru, sudah asal Allah ridha. Dimiskinakan kah lagi habis jadi tuan guru, asal Allah ridha. Itu tuan guru akhirat. Jadi tuan guru misalnya disugihakan, alhamdulillah. Dimiskinakan bang, santai aja muhanya, karena asal Tuhan ridho. Harga Tuhan ridho tuh kalah segalanya. Disehatakan ridho, digaringakan, oke, asal Allah ridho. Sampai dulu di manakib diceritakan batisnya kutung, tangannya kutung, darah keluar dari batang tubuhnya, ulat pun keluar. Apa nang kau disapuinya aja tangannya batisnya kutung. Bertemulah seseorang melihat keadaan orang seperti itu, apa yang keluar dari mulutnya? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dia pun bertanya, wahai laki-laki, apa yang kamu syukuri? Sedangkan kakimu putus, tanganmu putus, batang tubuhmu berdarah, ulat-ulat ada, nanah ada, tapi kamu tetap bersyukur. Aku masih punya nikmat yang berharga, iman.
Aku punya nikmat yang berharga Islam, Allah ridha kepadaku, rasanya dunia tidak masalah bagiku. Ini orang yang alim akhirat, batisnya kutung, kakinya kutung, penyakitnya merajalela, tapi raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin. Ini jadi tuan guru amplop aja mau khutbah dibayar orang sedikit, berjanji sudah undak ada kasih itu lagi mau khutbah. Kayak apa? Padahal tak huruf bener ay. Hari itu kenapa kata Julong amploknya mau ajin. Jadi tak huruf aja. Amplok Bilal. Tuang Hatip yang dapat. Terbanyak Bilal hari itu, tekipik-kipik juga Bilal. Ada tuan guru ini patuh sudah, sekali mah membuka akan apa sedikit, tidak ada lagi. Memulikakan apa pulang? Kalau pinata makan duit orang, ojer. Kalau pinata makan duit orang, mulikakan ada Bilal tadi ranai, nya husnujon. Nah, Allah. Kita lihat Habib Ali Al-Idrus, Batu Pahat, Malaysia. Rumah beliau sewaan. Tiap kali mau metik buah nyor selalu minta izin sama tuan rumah. Padahal udah diizini oleh tuan rumah, pokok Habib ambil aja. Kedusah minta izin, kagak. Santai orangnya. Hari-hari berdapat Rasulullah. Hari-hari bertemu Rasulullah. Hendak kapan babila pun mendapat Rasulullah. Rumah buruk, tapi mereka kada pernah merasa sedih, kada pernah merasa sakit hati, karena Allah ridha, Rasulullah senang. Nyorang bercinta takut aja penganten, biar main tuh kada betilam lah. Ya kalau penganten main tuh biar kada betilam, yang penting kan unggatannya. Iyalah. Tutui malam ini pengantin. Ya kalanya cintalah. Jadi kada peduli lagi ranjang kada perlu mewah, kamar kada perlu mewah, nang ianya kan. Ya kalau nyaka itu orang yang sudah cinta lawan Allah, cinta lawan Rasul, dunia ini kada ada masalah bagi mereka. Kada. Kalau pang mereka memikirkan rumah nang buruk kada. Kalau pang mereka memikirkan rumah nang pina jabuk kada hendak mereka nyaman. Siapa nak kada hendak, tapi ada nang lebih nyaman bener. Berdapat Nabi, ayo bertemu Nabi, berpender lawan Nabi. Orang mana melihat sidin aja nang bertamu. Orang nih belang ada sidin bisa kada melihat lawan Nabi di higa sidin. Ada sidin melihat lawan Nabi di higa sidin, lu senang hati sidin terus. Bahkan diceritakan Habib Muhammad Mekah pernah di sana beliau menemukan kerinduan beliau bertemu dengan Rasulullah. Bihimat menunggu, merindu bertemu Rasulullah. Belang kau dah Habib Ali Batu Pahat. Akhirnya di situ beliau ketemu dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ya, nah kayak pengantin ini juga, mun sudah cinta pengantinnya, selawar tuh ada harganya, telapas iya, malah lagi kadada dunia di awak tuh nang penuh kenikmatan. Ya kalau pengantin, kalau sabeh dulu nggak wija balom, ya Allah, nah sudah betelanjang bulat, tanpa ada dunia dan sehelai kain pun melekat di batang tubuh. Hafuk kok. Itu gambaran, kada-kada. Ya ini gambaran, contoh. Ya Allah. Nah, jadi kelezatan hati, makrifat, cinta itu saat dimana hati kita kada mempermasalahkan sedikit pun dunia. Bila sanggup kada mempermasalahkan, bukan kededa di tangan. Kededa mempermasalahkan, dia datang, dia pergi, tidak masalah.
Dia hadir, dia hilang, tidak masalah. Itulah kelezatan makrifat yang luar biasa. Itulah kelezatan hidup yang luar biasa. Mudahan Banjar masih bertahan dengan syukur, sabar, dan makrifatnya. Jadi mula-mula niat kita menuntut ilmu asal Allah ridha. Wasti'malahu fima yanfa'u indah wa itharahu al-khuruj an dhulmatil jahli ila nuril ilmi. Dan menggunakannya kepada sesuatu yang membuat Tuhan senang, itu yang bermanfaat. Kalau melakukan sesuatu tapi demi kepentingan pribadi, itu kada bermanfaat buat diri, malah Tuhan murka. Walaupun gawiannya sembahyang, walaupun gawiannya mengaji, walaupun gawiannya beribadat, tapi hatinya demi kepentingan, minta dipuji, minta disanjung, itu kada fima yanfa'u indah, itu kada bermanfaat buat kita, buat diri kita, malah dimarahi Tuhan. Fahadhihi hiya niyatus sahihah allati tuhmadu akibatuha ajilan wa tujtana thamaratuha fi ta'atillahi ajilan. Ini niat awal dari segalanya, dan niat yang bujur ini membuat kita nanti akibatnya jadi dipuji dan kita bisa memetik hasilnya. Ibadat kita kecil tapi kita bisa memetik kena hasilnya karena kadada hubud. Orang tuh kada kawa ikhlas sebutin aja, ada hubud dunia, itu aja. Apa arti hubud dunia? Ada kepentingan pribadi. Hubud dunia ngarannya. Amunnya kada ada kepentingan kawa ikhlas sayuja. Nah itu nang jadi belajar tak. Waqat ruya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, kulla yaumin la asdadu fihi ilman yuqarribuni minallahi azza wa jalla fala burika li fi tulu'is syamsi dhalikal yaum. Setiap hari walaupun aku dapat ilmu, tapi ilmu itu kadang membuat aku dekat dengan Allah, malah dimamai Tuhan hari-hari. Mengaji bisa tapi tampil supaya dipuji orang. Ulama lalu tampil berceramah kesana kemari supaya dipadahkan orang alim. Ilmu yang dimiliki tidak mendekatkan kepada Allah, malah demi kepentingan pribadi. Fala burika li fi tulu'i syamsi dzalikal yaum. Hari itu kadada berkah yang didapatkan, padahal ilmu yang didapat. Apalagi orangnya kada suah nuntut ilmu, nah hidup kada berberkat. Jadi mudah-mudahan Banjarmasin tetap majelis ilmu itu dijaga, diperhatikan. Sekolah agama nomor 1, menghadiri majelis nomor 1. Mudah-mudahan artinya berkat hadir di majelis kita berberkat hidup. Nah yang kedua pulang berkat hadir di majelis kita diridhai oleh Allah Ta'ala. Artinya dengan berkat hadir di majelis kita jadi bisa mendapatkan ridho daripada Allah. Jangan kene mbak sekolah di manakah pesantren manakah boleh ke kampung ya nang julen dah. Hari bulan Ramadan langsung duduk di peimaman. 4 tahun Bang mengaji di Darussalam sudah, atau di pesantren manakah, Buhan Martapura tuh misalnya, atau di Pemangkih, atau di Alpalah, atau di mana-mana pesantren menyeraput kalau Banjarmasin nih. Mursyidul Amin, wah 4 tahun sudah duduk kayak bulan Ramadan di peimaman lo pulang. Adzanul Isya, oh iya. Taraweh, adzan Isya, bayang Isya, bacaan paseh, bujur, sah sembahyang. Tapi supaya dipadahkan orang bisa, dan supaya dipadahkan orang harap, supaya dipadahkan orang hebat. Jadi inya dapat ilmu karena ada hubud dunia, lalu ilmu tadi kada ada kepentingan diri, yaitu minta dipuji, minta disanjung. Oleh karena itu orang-orang bahari lalu bisa sembunyi jatah. Allah yarham guru muallim syukur Teluk Tiram yang haulnya insyaallah undangan sebertaan hari Ahad jam 9 pagi Ahad kenanena di Masjid Teluk Tiram
di Banjarmasin juga nih, Talok Tiram, Masjid Jami Talok Tiram. Sidin itu Masya Allah, padahal alim besar, punya tarekat, punya pangkat ya. Kealiman aku nih pernah belajar baca, nah kada dapat ya Sidin, isok kayak pulang bulik, isok datang pulang langsung pulang membaca, mbah jago pura-pura ya nih. Tapi hebatnya mengaku kada bisa membaca talqin pulang, nah tepuk-tepuk padahal bukunya di tangan, alim besar. Sama dengan nang sejaman guru Seman datang ke Banjar, ke Matapura, saking kawannya menyembunyikan ilmu sampai kuitan menangis. Neng ini kah hasilnya menuntut di Mekah, ada alim membaca doa selamat jak ada bisa, kawannya bersembunyi padahal alim besar, kawa bersembunyi sampai kuitan. Sidin menangis, ini kah nyawa dapat di Mekah 15 tahun lebih menuntut membaca doa selamat, tak ada bisa, menangis nang kuitan ya. Ya di pondok orang kada tahu juga siapa guru Seman ya. Kini penjaga maka pulang kelakuan tuh ya Allah. Sidin bila majar tak cengang orang, napa nyawa cengang-cengang ini Sidin, bebinian kau ndak betunduk hai, kenapa nyawa betunduk terus, hantu kau ndak, serba salah. Jadi maksud Sidin nyawa tuh salah terus, kada denang bujurnya makhluk tuh, kada denang bujurnya Allah aja nang bujur. Kayak itu cara Sidin melajari nyawa salah terus. Di kitabnya nah didabit perut hasiah kah kitab nyawani Sidin, kada bedabit yang sedikit kada ada artinya, puga kah kitab nyawani ya. Padahal guru Sidin orang hebat, orang luar biasa, sama lawan guru Talok Tiram, sama lawan guru Pemangkih Rumah Pus. Aku mendengar langsung dari mulut almarhum guru Sekumpul. Saat aku pernah belajar di Sekumpul, waktu itu anak Sidin guru Abdul Ghaffar hadir berhadapan, aku dihigah Far di Sidin, nyot tahu siapa abahnya, nah, itu nyot tahu lah siapa abahnya, nang megang naksabandi, nang lawan Rasulullah tuh parak, nang semenyan orang tahu siapa abahnya, dibanjar ke orang tahu. Alhamdulillah Allah menemukan waktu itu abah betakun, ikam hendak belajar lawan siapa, lawan Molim Syukur Jafar, mantar ke sana, jadi jar Molim Syukur. Bapak mantar ke sini anak nyawa alim ya, lajari sorangan anak ndak ada, jadi jar arwah abah inya nang hendak guru kada ulun nang menyuruh, inya nang hendak bahwa anak belajar ronton iya kah gitu ya, jangan belajar tuh giring ya Allah. Meninggal pas empat menyembahyangkan di rumah pinggir banyu itu di Langgar Halus, datang tokoh-tokoh siapa aja kok. Hari itu awalku memandang abah guru Sekumpul, hari itu melihat aku tuh di muhara rumah Sidin berdiri tajir di pelataran nih, tajir sudah menyembahyangkan karena sungsung ada nih datangan jam 10-an sudah buan Matapura, buan Pemangkih. Nang imam kalau ada salah guru Pemangkih waktu itu takbir, di belakang nih guru Seman, abah guru sepertama. Hari itu aku terkagum-kagum, pumasnya aku orang nih. Hari itu abah guru beselungkoy, bah bulang ada kopiah biasa aja selungkoy, bungas perasa aku bungas manusia karena apa ini jauh. Hari itu aku bertamu, lalu aku bertakon menaruh abah siapa orang itu. Nah, siapa orang itu?
siapa pulang nang sebelahnya. Nah akhirnya Jarabah itu kawan bahari waktu sekolah di Darussalam, karena arwah abah itu dari kelas awal sampai kelas pahabisan tekarubut lawan Sidin. Akhirnya sebenarnya anak belajar lawan guru Seman, umur kada menemui meninggal guru Seman. Imbah itu Joko atarakan nih, udah kemana kan Sidin? Ya nang lalu tuh. Nah Jarabah serahakan nih sudah, pokoknya kamu pukuli kah, kamu mamai kah, kamu apai kah, serahai sudah. Ya bah guru, kau urusan aku. Nah itu tah imbah mualim syukur lalu ke abah guru. Nah itu orang, ya Allah. Guru, ada orang kematian guru. Jam berapa? Jam 10. Karena pian mandi. Lihat sandal turun tuh kuning non habang. Aku kan belajar di situ, jadi turunan. Karena di sini kita mandi orang mati dulu. Karena mbak tuntung mandi orang mati hanya pulang belajaran. Itu orang nang bersembunyi. Santai, jangan pina membungul. Padahal alim gonol. Ada kita nih pina membungul, dasar bungul. Amun sawat bungol sombong juga lagi, dasar hantu. Sudah bungol sombong pulang. Abah guru tuh bila haul di Jawa. Jadi Sidin non guru manggil kalang Usman duduk tuh paling hujung, di sap paling hujung. Cenah mitihi jay guru manggil cedet. Itu mobil fuga rencak nang membawa Habib-Habiban jay culeti orang. Kepak tuh lete menghormati duduk di buncu aja nya orang-orang kayak itu santai. Guru bangil sendiri kada betampai mbak sampai ke bangil ya kakek palak kada bocap depan sadang dah bersembunyi sarwani sadang bapak junyo bersembunyi di sini jaka kada ada ditagur beranai aja. Mereka sudah merasa diri mereka kada kesah. Jadi kada dikenal orang, kada dihormati orang tuh memang makanan mereka yang hari-hari mereka makan. Unda kada ada kesah, unda kada patut dipuji, unda kada patut disanjung, unda kada patut dimuliakan, unda kada ada kesah, nang ada kesah orang. Itu hari-hari. Jadi mereka dibanggil di mana aja santai aja kada apa-apa. Ada kita ning ini ya Allah, alim kada, tuan guru kada, guru tasawuf top. 100 meter belok kanan. Jadi apa betimbul santai aja. Haruan tuh bila timbul pikirakan paunjunan. Nah jadi tuntut ilmu. Mudah-mudahan kita sehari-sehari itu mutalaah kah dapat ilmu sebiji, karena mutalaah pulang dapat ilmu sebiji. Bila dapat ilmu sebiji beberkat hidup. Bila dapat harta aja ilmu kada beberkat hari itu. Bisa. Biar kayak apa ikan usaha kada beberkat, ilmu kada masuk. Karena sesungguhnya jawaban hidup adalah ilmu. Nah mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita dipeliharakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dari segala bala dan musibah. Mari kita berdoa sama-sama menolak bala dan musibah yang datang ke seluruh dunia. Mudah-mudahan dengan kuasa Allah melepaskan, menghindarkan segala bala dan musibah. Terutama ya Allah, selamatkan iman kami, selamatkan hati kami. Kalaupun seandainya kau berikan kami ujian miskin, jangan pernah kami berpikir jahat kepadamu. Kalaupun seandainya kau berikan kami ujian sakit, jangan pernah kami berpikir jahat kepadamu. Jagakan hati kami, jagakan pikiran kami. Sesungguhnya kau telah berkata, engkau selalu kasih dan sayang kepada seluruh makhluk-makhlukmu. Kau berikan kemiskinan bukan karena menyakiti, kau berikan sakit bukan karena menyakiti. Yang menyakiti itu adalah kami yang tidak terima dengan miskin dan sakit. Ajari kami untuk mengerti kepadamu, ajari kami untuk menyayangimu, ajari kami untuk mencintaimu, ajari kami untuk memahamimu. Karena kau harus dipahami, kau harus dimengerti, kau harus dicintai.
Tanpa pertolongan daripadamu ya Allah, kami tidak bisa memahamimu, tidak bisa mengerti kepadamu, tidak bisa mencintai kepadamu. Wa ala ma nawa bihi syekhuna wa ila hadratin nabi al-fatihah.